Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-agi bedda, tadwilt Tamurt deg isallen, i d-nettawi min dak, min waha, ɣef leqdicat i d-yettilin di tmurt n Leqbayel. S wacu i ara d-nebdu ass-akini, neɣ di tedwilt-agi d-nebdut imahat, ma tebɣam, s tirza i d-yexdem weɣlif isallen ɣer dakini, ɣer lwilaya n Tizi Wezzu, ass n 21 Tubeṛ 2017, anda i muqel amek i tteddunt temsal dakini di Tizi Wezzu, i yineɣmasen, i tɣamsa en général. Ihi yerza-d ar dakini, anda d-yewwi awal ɣef wayen yettrajun ineɣmasen, ladɣa ayen icudden ɣer leqwanen d wayen nniḍen, ama d la publicité, ama d ayen, ama d tilivizyuwat, ttesriḥ i tilivizyuwat di tmurt n Lezzayer, d awal i d-yewwi di ṛṛadyu n Tizi Wezzu, i d-nseǧǧel, tzemrem ad terzum ɣer télévision Kabylie News Télévision di YouTube, ad teslem akk ayen d-yenna weɣlif n isallen, tzemrem ihi ad terzum ɣer la chaîne-akini, d la chaîne-nneɣ icudden ɣer le site-akini, le site toutizi.com, akken ad twalim d acu i d-yenna. D acu i d-yenna tirza-agi, d acu i d-wwi? Lḥaqiqa, iẓur-d axxam n tɣamsa n Tizi Wezzu, akken teẓram, itbeɛ-itt aṭas uheddur, akken diɣenni i yerza ɣer wanda bennun ixxamen i kra ineɣmasen, i diɣenni i yettabaɛ lehdur, imi ur ttwaxdem ara lbaṭiman-nni akken i ilaq, ɛla ḥsab akken t-id-wwin kra imesǧernanen. Akken diɣenni i d-yeḥḍer yiwet tazzla neɣ semi-marathon i wwin isem n Smaɛil Yefṣeḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, i teẓram yettwanɣa s ufus n leɣder ass n 18 Tubeṛ 1993 di Bab Zzewwar, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Ad nɛeddi tura ɣer d acu n leqdicat i d-itteddun gar-aneɣ kra n wussan dakini di temdint n Tizi Wezzu. Mebla ccek, ayen d-yerran lwelha-nneɣ, yiwen ugraw n tujjya neɣ un congrès de la faculté de médecine ara d-yilin ass n 26 d 27 Tubeṛ akini, dakini di biomédical, akken s-qqaren, di tesdawit n Mulud At Mɛemmer, di l'amphithéâtre neɣ l'hémicycle neɣ amek i s-qqaren nutni, yiwen uxxam i yettnejmaɛen, i d-yellan di tesdawit di Ḥesnawa, anda aṭas imejjayen imeqqranen ara d-yawin awal, ladɣa ɣef yiwen lehlak i iḍurren aṭas n lɛebad dakini di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, d lehlak n lkanser, ad ibɛed Rebbi lehlak-akini fell-awen anda ma tellam. Ihi ayagi ad d-yili ass n 26 d 27 Tubeṛ, di Ḥesnawa, di tesdawit n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu. D acu n leqdicat nniḍen i yellan? Ad nkemmel imahat s temlilit n ccna ara d-yilin. Nebɣa kan ad ken-id-nxebber takini, xas mačči dagi Tizi Wezzu, di tmura n berra, wakin tamlilit n ccna d uɛiwen diɣenni i tilivizyu tamaynut i tteddun ad tt-fetḥen neɣ ara d-ilalen di tmurt n Kanada, ara d-bnun kra n Leqbayel, d nutni i d-iheggan ayakini. Tameɣra-yakini ad d-tili ihi ass n 29 Tubeṛ ɣef 4 tmeddit di les Docks de Paris, di Aubervilliers. Tzemrem ad terzum, ad d-tḥeḍrem, u ad tɛiwnem imahat tilivizyu-agi-nni ma tebɣam. Ad tili daɣen yiwet n temlilit dima di Paris, timlilit tussnant ɣef Mulud At Mɛemmer, ara d-heggin kra n tamiwin, gar-asen tilivizyu n Berbère Télévision, ad d-tili di l'amphithéâtre Bachelard, dima di Paris. Tzemrem ihi ad terzum ɣer dinna, akken ad d-tḥeḍrem timlilit-agi-nni, u ad d-tesfaydim fell-as. Ad nuɣal dakini ɣer Tizi Wezzu, anda ad d-nawi ɣer yiwet taluft, taluft i yeffɣen lmeɛhud akken qqaren, wakini d lexsara i d-yeḍran deg uxxam n le FFS deg Iɛekkuren, neɣ le siège du FFS deg Iɛekkuren, anda llan kra ifassen i t-yerwin, ɛla ḥsab yiwen communiqué i ɣ-d-yewweḍ, ad t-id-tafem di le site internet neɣ toutizi.com. Ayakini yella-d mazal gar-aneɣ kra n wussan ad d-tili ddiɛaya n lvuṭ neɣ la campagne électorale, anda ttheggint tamiwin nniḍen, gar-asen wid yettheggin la liste iwumi qqaren Tagmat, ara ixedmen timlilit n tɣamsa ass n 25 Tubeṛ, dagi di temdint n Tizi Uzzu, la liste-akini Tagmat, d tin ara yili ɣef uqerruy-is lmir n tura yetteddun ad ifak ayen yexdem, yeɛni lɛuhda-ines akken qqaren s taɛrabt, neɣ lmanda-ines s trumit, wagi d Wahab Ayt Mengellat, ad d-yemlil u ad d-qeddmen anwa wiki i yellan yid-s, ad ten-walin, ɛla xaṭer ar tura ipartiyen, wid akk i yesɛan liste-akini, am tacikt-nni, kul yiwen yeffer ɣef wayeḍ, anwa wikini ara d-yekkin di tefranin n 23 novembre 2017, ara d-yilin ihi di novembre-agi i d-iteddun. Ar tura, kul yiwen yeffer, ur d-banen ara, ur d-banent ara les listes-akini, ur neẓri acu ɣef i tteffren akkagi, i lweqt ideg, amer d lebɣi, ad ssiwḍen ismawen ar yimdanen, ad ẓren anwi yellan. Lketra n les listes-akini, nesla nekkni s tɣamsa, nesla s yismawen, les têtes de liste, iqerray n les listes-akini. Ma d wiyiḍ, am ticki ur ttwaḥesben ara, ur neẓri ara ayen ixeddmen ikabaren neɣ les partis akkagi. Ayen nniḍen, ma teẓram takit, teẓram lɣella n lxeḍra d lfakya i temdint n Tizi Uzzu, i tmurt merra, ɣlay, u diɣen iṣubb ddinar, d ayfi i ɣlay akken i ɣ-t-id-yenna yiwen di internet, di Facebook. Tilufa nniḍen teẓram-tent diɣenni, am les trottoirs yettwaṭṭfen, aṭas yettaṭṭafen les trottoirs deg iberdan, win yesɛan taḥanut deg umekwan ad yeṭṭef atrottoir, les cités diɣenni, yella wanda ur tezmireḍ ad tkecmeḍ, ḥaca ma yella tzedɣeḍ dinna, bac ad testasyuniḍ diɣenni les parkings, ilaq ad txellṣeḍ. D acu ara wen-d-iniɣ, d acu nniḍen yellan, ad iniɣ kan, adawi diɣenni yeṣɛeb, ma d aderwec yeshel. Tanemmirt-nwen, ar tufat.